satu penderita asma. Gejala yang aku sering alami batuk, nafas bunyi, dada sering sesak, dan badan gampang lemas. Sudah coba berbagai cara untuk mengobati, tapi belum sembuh juga. Padahal kata dokter, asma kalau tidak ditanggulangi maka bisa terjadi komplikasi seperti infeksi dan juga rusak paru-paru. Untungnya ada teman yang menyarankan madu Likasma. Likasma itu formula madu dengan racikan bahan herbal terlengkap yang telah terbukti bisa menyembuhkan penyakit asma dan saluran pernapasan kita. Komposisi Likasma adalah madu murni, kayu manis daun saga, habatus sauda, daun cakar ayam, dan jahe yang diformulasikan secara khusus untuk menuntaskan segala macam gangguan pernapasan termasuk asma. Cukup dengan satu produk, Anda sudah terhindar dari berbagai gangguan pernapasan. Tunggu apa lagi? Yuk tentukan masa depan kalian mulai hidup sehat dengan Likasma.